Hai, selamat betemu baru serta selamat malam ngagai semua ke bisi ba ruai kitai tu. Ngambi kena masau awak, aram meh kitai neruska tampung jerita kitai ba tusun kesepuluh. Baka selama, sebedau ku neruska jerita, anang enda ingat subscribe channel kitai tu nuju bala menyadi iya ke bedau subscribe. Bagi ke udah subscribe nya, ku enda minta mayuh, mina minta kita nekan butang like tauka komen sepengudah kita ninga jerita. Ke tanda sukung kita meh nya. Pia mega, kita tau nekan butang luching ngambika kita nemu lebuh maya aku ke bisi mansutka jerita baru ba ruai kitai tu. Enggau tu mega, aku meri terima kasih ngagai bala menyadi ke udah nyukung Ruai Kumang Channel ke udah enggau join member ba ruai tu. Aram meh kitai mendingka video intro ari Ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendut ke kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambi ke bisi nyadi ke ayam mata pemerindang puang ba tangkai ati keruang lintan asi wai madik. Uji utai bukai ku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Renaya udah mutus ati, pulut kuning enda tau diempa anak mensia. Iya nemu semua nya. Pemali anak mensia makai pulut kuning digaga sida iya. Seleka tama nyawa masuk perut anak mensia nya enda ulih mulai kediri ngagai menua asal. Sesapa mensia ti makai pulut kuning diberi bansa sida iya, nyentuk ka ambis seput anak mensia nya diau nguan ba menua sida iya. Nadai jalai nikal pulai. Menung Renaya tegenung ngerunding chara deka meri pulut kuning nya ngagai Jang Rinda. Dia deh pending iya asai ke semetak. Pala ngenyit berasai ngelu. Dada iya keketap enda keruan. Peluh chelap belubah-lubah labuh nerusur kulit mua. Pejam chelek, pejam chelek mata Renaya. Sambil pening iya ninga munyi seruling ke disepu orang. Munyi seruling nya datai ari menua ti jauh. Menua ti bebida. Munyi kesuh seruling nya mega asai ke udah teleba mansa ba pending iya. Enda banti lama, iya lalu nemu sapa orang ti ngempu seruling nya. Munyi seruling nya ukai semina disepu dikesuhka sengapa. Tang nya tang nya meh tanda kangau. Munyi seruning nya meh ngundan reti ti semina ditemu iya siko aja. Melas taun udah. Melas taun. Ukai awak ke serekat. Diatu nuan datai ngangau ke aku baru. Nuan udah bula ke semaya diri. Madah ke badu bekangau. Diatu, empai ambis leka jaku ti bemain dalam ati ai mata Renaya labuh ngemasihka kuyu. Dalam maya pedis ati, enselit asai sinu ti beamar amat sinu. Iya udah magi ati, magi pengerindu. Tang pengujung iya dilengka, diempang ngena penemu. Bisa meh penemu kita anak mensia. Ngujungka pending aku bengal, mata aku buta, enda tedinga, enda tepedaka orang ti dikesayau. Munyi tebah seruling ti datai ari menua jauh semakin terang mansa ba pending Renaya. Diatu, ati iya bebagi. Deka nimbal tauka enda. Deka nyaut tauka enggai. Iya nemu tiap pemutus ka digaga deka ngubah pengidup iya. Lama diri Renaya nejuka munyi seruling nya enda ditimbal sereta enda disaut. Pengujung iya, Renaya lalu muka tudung ti nutup siti tajau ke pemadu mit di antara tajau ke bisi berintai ba bilik dapur. Mata iya agi basah lebuh meda seruling ke mit mimit ari tunjuk indu. Diatu kitai bekalih ngagai sida Jang Rinda. Endun lenya udah nusi semua ngagai nuan Jang? Tanya indai Endun lenya lebuh derik udah duduk entap nunga iya. Ba bilik dapur semina sida tiga aja duduk betunga enggau pangan diri. Apai endun lenya empai mulai kediri sepengudah ngabas pukat iya tumu pagi tadi. Udah indai, Derik ngangau ke indai endun lenya ngena kangau indai. Tegal ari diajar endun lenya maya ke pulai mandi tadi. Nuan amat deka ke anak dara aku, Jang? Pia ku tanya indai endun lenya seraya ke merening ngagai anak mata derik. Nguji ngiga pemendar enggau pengeran ati ti dikembuan anak mensia nya. Iya nangi ke jemah ila derik deka nesal enggau pemutus ti digaga berumban. Ukai enda kala nyadi ba bansa sida iya ke jadi enggau bansa mensia. Tang, pengujung iya, bansa anak mensia nya enda betah ati. Ngujungka ukum dipejalai beserara nyawa ari tubuh. Mata derik enda pepesap merening tikai bemban alai iya duduk. Sepiak ati iya chukup keran deka ngempu endur lenya. Lalu sepiak agi ati iya ngerunding baka ni deka ninggalka dunya asal iya. Iya nemu nadai jalai nika pulai agi enti iya udah ngaga pemutus jadi enggau endur lenya. Aku enda ngansek nuan Jang. Berunding dulu meh. Tang anang ga kelalu lama. Ngambi ke nuan nemu, putar jam ba menua kami ditu enda sama enggau ba dunya kita din. Enti sehari nuan ditu, kada enda udah seminggu nuan nadai ditemu rita ba dunya asal nuan din. Ninga jako indai endur lenya nya pala derik terangkat mimit. Taja pen semua udah ditusi endur lenya maya sida ke mandi ba pendai tadi tang ati iya tetap tekenyit. Tu pulut kuning jang. Pulut kuning tu enda tau diempa nuan sengapa. Seleka masuk mulut tama perut. Nuan nadai jalai nika pulai. Enti ati nuan keran deka jadi enggau endun lenya, empa meh sesuap. Tang enti ati nuan agi ngenang deka pulai ngagai menua asal nuan, tu ai tuek jang. Irup nuan ai tuek tu. Jari indai endun lenya lalu nyuaka ai tuek ba dalam jalung. Anak mata derik meratika dua iti pemakai ti tau ngubah pengidup iya belama iya. Ba sepiak iya, endun lenya enda bemunyi kenyau ari tadi. Ati iya udah tepaut ngagai derik. Iya udah milih derik nyadika tipak idup. Pemutus ti deka digaga derik mega ulih ngubah pengidup iya. Gaga meh pemutus nuan derik. Awek nyau majak serekat. Aku nerima nama pemutus nuan. Ba menua kami ditu, tampak puchat kandang dada melangit. Tang ba menua kita din nyau ka besabung silau. Maya besabung silau nya meh alai Rima enggau Mera deka nganjung seduai je Rinda pulai legi. Kira meh udah seminggu lebih sepengudah pemulai Wat Jamba ngabas panjuk seduai iya mapai. Pengidup Wat Jamba jauh enda udah berubah. Diatu, iya nyau enggai nyengulai sida serumah agi. Nama pengawa beduruk sida serumah. Iya sigi enda kala enggau agi. Tiap kali bala kaban iya mai mindah kin kitu. Wat jamba ngaga bemacham dalih. Nama anak tua nya tak nyelai endar peda aku wai. Iya nyelai baka ni nya ah. Eh tak nyelai meh. Tak baka orang ke nyilui. Pia ko randau apai seduai indai iya mansa ba pending wat jamba maya kaki iya datai nyingkang ba bilik dapur. Nama randau seduai seduai apai indai? Ko wat jamba ngaga diri empu nanya. Taja ke bendar iya udah nemu nama batang randau apai enggau indai iya. Iya ka kini nuan wat? Mansang ngagai tapang tunggal baru? Pia ku tanya apai iya enggau perening anak mata ti ngundan bemacham tanya. Wat jamba enda nyaut. Udah ka ngirup sechangkir ai kupi ba atas mija, iya lalu berumban pansut. Ninggalka apai enggau indai iya ti semina beperening mua pangan diri aja. Lemai nya baka berapa hari ke udah meh Wat Jamba betemu baru enggau sulu ati iya. Tiap kali sebedau betemu, Wat Jamba deka dulu nyepu seruling. Enti bisi timbal ari indu nya, nya baru iya nurun bejalai ngagai kampung Puang Tapang Tunggal. Bungai ati, Dara sintak panjuk, lama nuan udah nganti? Pia ku tanya Jamba enggau tuchum manis tebantai ba mua. Baru datai, baru datai enda endar, pia ku saut indu ti dikangauka Wat Jamba ngena gelar Dara sintak panjuk. Tiap kali Wat Jamba betemu enggau indu nya, dunya Wat Jamba bebali. Iya enda enda ngira utai bukai agi. Ba runding iya, semina bisi sulu ati iya dara sintak panjuk. Enda ulih lama tua beketu sulu ati aku makin enda beteh nuan. Mamau pengidup aku wai sulu. Jadi tua au pulai ngagai rumah panjai aku betemu enggau apai seduai indai aku. Meda mua nuan bula enti seduai iya enggai bemenantu ke nuan. Nadai indu kami serumah ngembuan pemajik baka nuan. Pia ko Wat Jamba seraya ngenggam jari sulu ati iya. Wat Jamba betemu enggau dara sintak panjuk ukai semina ba dunya nyata tang mega maya mata iya udah lelap tiap kali baru ka jenak tinduk. Dara sintak panjuk nyepu seruling lalu enda lama udah nya Wat Jamba ngasaika semengat iya angkat ari tubuh. Terebai baka ke dibai ribut lalu datai ba menua ke chukup nyelai. Keterubah suba, Wat Jamba berasai takut. Tang, sepengudah nya, sigi dianti iya malam datai. Peminta Wat Jamba mai jadi ngubah tuchum ba mua dara sintak panjuk. Tuchum ti manis diatu bebali tabar. Nadai penerang baka selama ba tuchum iya. Wai sulu, bisi utai dipelalaika aku ari nuan ngelama tu. Enti aku nusi, arapka nuan tetap enggau pemutus nuan ti ka jadi enggau aku. Laban ati aku udah kelalu jauh ke ranjul sayau ke nuan. Nya bekeni bala peninga dilengka ka aku naka tu dulu. Tampung jerita kitai baka ke sekali tu. Betemu baru kitai ba tampung ti ka datai. Bah. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga, minta ampun ku wai madik. Laban penemu aku agi keru baka pokok selur rebung. Baka purang merekeh ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai. Nya aja ari aku, ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.